Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha malunga noThembi Nkosi kaLotshi. uThembi Nkosi kaLotshi baphulaphuli ke bathi abasemagunyeni ke abasondeleyo abasemfuthweni olwazi onondaba uThembi Nkosi kaLotshi njengoba siyazi into yokubana uphindile waphinda kulaa timu yakhe yapha eNorth Africa. Umfana omdala uphindele khona njengoba sithetha nje uphaya uThembi Nkosi kaLotshi. Bathi ke abasemfuthweni akukabokho nto ivelayo ncakasana ethi uThembi Nkosi kaLotshi uzawujoyina iKaizer Chiefs. Ewe akhona amahlebezi, khona intshukumo, kodwa kwabikho nto ibambekayo ngesandla ekuthiwa ngoku nantsi iyenzeka okanye nantsi yenzekile. Qha ke bona bathi into abayithetha into yokubana ke uFernando da Cruz ixesha liyamshiya ke ngoku, i-transfer window izawudivalwe engakazigaleli zonke ezi players ebenenjongo zokubana uyazifuna pha ngaphakathi kwiqela leKaizer Chiefs. Khumbula kaloku into yokubana umqeqeshi lo weKaizer Chiefs, umnumzana uFernando da Cruz, uyicacisile into yokubana yena ufuna ii-players ezi-athekayo noba ziyi-4 ngoku phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Wazibala ke ii-positions asifunela kuzo. Wathi yiyona nto ayijongileyo ke leyo. Sade sancoma sathi ke umqeqeshi ke ofuna abadlali aba-athekayo, ubomazi lo mqeqeshi ke uyingozi kakhulu, kusho ukuthi ufuna ukuwina. Bathi ke onondaba njengoba ke ngoku ixesha libonakala ngathi lizawuphela, akakazigaleli zonke ke ezi players ke azifunayo, ngoba ke le kaThembi Nkosi Lotshi ayikacaci, ayikabi nanto inasihlahla. Akukathiwa uThembi Nkosi Lotshi uye kwiChiefs. Into eyaziwa ngoThembi Nkosi Lotshi, umfana omdala uphinde back phaa eNorth Africa kulaa timu yakhe njengoba sithetha nani nje ngoku. Enye into ke phinde ke yanikeza umdla kubantu abaninzi into yokubana kulaa game yeKaizer Chiefs kunye ke neSundowns ubonakele uThembi Nkosi Lotshi esondele kakhulu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Yiyona nto abantu abaninzi ke abaye bayithatha bayidibanisa, banemqondo wokuthi ke ikhona into zakwenzeka phaa kwiKaizer Chiefs ke noThembi Nkosi kaLotshi. Bakhona konondaba ke abasemfuthweni nabo abayiphenyayo, abayiphengululayo into yokubana ke ingaba nyani na into kaThembi Nkosi Lotshi neKaizer Chiefs izawudeyithini na. Kodwa sanishiya negama elithi ke thina baphulaphuli, kungaqhuma kubasiwe. Sigqibile elo gama, uzulibambe, kungaqhuma kubasiwe. Ningangena ke nani ke baphulaphuli nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.